Beci cúndor cúndor asé. Ó bái, hoó lage de, morot fuaindor hoor asé de no? Asé to bái, ekdom hosta, hosta asé, hoó lage de. Accá, sar na. Ibá hotiya? Yattu hosta dita. Tuñí duwa dika, duwa dika goré boiyó na bái. Boitam na? Cómoi nai de, cómoi nai de, ekká daháita, daháita bái, hosta. Aró hosta sai? Ekdom hosta, hosta dahá. Dóro nibá, dóro nibá só na. Ibá hotiya? 500. Tor bái, eilla hoizo na, ekdom hosta daháita, hosta sai. Ibá tor hosta? Hé. Dóro nibá ekbare hosta, ibá bála na. Ibá hotiya? Ibá 500. Ekdom hosta sai. Tuñí hotiya loita, 50 tiya loita na? Ó, 50 tiya ri, do, do, in do. Dóro, ibá ekdom hosta, ekdom. Ibá hotiya, ibá hotiya? Ibá 100 tiya. Ibá 100, ibá ri laf de. Ó bái, endilla hosta hoór halla. Ekdom hosta hoór. Honikkálla no bái, añár hoór ullari. Kiyá bái, tuáñr hoór ulla keén hosta hoór lage? Keén hosta hoór? Ítare zerfua dibar cómot, biya goríbar cómot añáre hoçé dami hoór dil niki? Sá abar, endilla hoór dim de. Gom bana sá. Onoráttu bídiyo keén laiggé, gom lagilé uggúa cíyar goríba. Yián óilde Théngháli Hattholástala bazar. Báiyor né ki nam de, códoror nam? Onorá zudi añárar bídiyo sairé zudi duan yiánot aiyó, kessú diskauntor mazé hoór faiba. Mogor añárar báiyor nam eçé, onorá zudi aiyó, hámaka onorá ki dibou? Diskaunt hísabe dibou. Onorá Hattholástala yiántu uzu uzu, uzu uzu ziyán naki huk saidottu golti asé, golti bá góliyóre, hoddúr mazé aiyóre, tinnán duan baade, tinnán sairgán. Yóggor nam Lala Futiya buli hoór, códoror nam, onorá ailé hámaka diskauntor mazé faiba, añárar báiye beci saport diye, cúkuriya, onorá zudi bídiyo gom lage, cíyar goríba.